ni'n neud trwy gyfrwng y iaith Gymraeg, ein cyfarfodydd, beth bynnag yn neud bobl sydd yn y clwb, ac wrth gwrs mae'r Eisteddfod yn rhan bwysig o'r calendar ni, a mae hwnna'n lan mewn mis, a felly ni'n paratoi nawr ar Eisteddfod, neu gwybod ni'n gallu ym mhob cystadleuaeth. Ni'n trio neud fel cystadlaethau fel y pantomain yn Cymraeg, fel yn llunid yn Saesneg, achos mae fe'n rhywbeth sy'n addas i aelodau ni, achos ni gyd yn siarad Cymraeg, a ni gyd yn rhugl yn y iaith. Ni'n lwcus fel clwb bod lot o aelodau newydd gyda ni bob blwyddyn yn nes. Mae fel chi weld tipyn o crew newydd gyda ni o ran ardaloedd fel ardal Hermon, dim ni ardal Crymych, a wel dwi'n nôl o'ch fi a mae tipyn o bobl wedi dod fel Wen hefyd, a mae'n neis i weld siwpr o bobl ifanc eisiau ymuno yn clwb Ffermwyr a clwb Ffermwyr Cymraeg hefyd. Fel yr eir gen i Sion a Gynna fach gobeithio oedden nhw yn eisiau cystadlu yn yr Eisteddfodau sydd gyda ni yn y sir, a falle os ydych chi'n lwcus mynd trwyddo i'r WFC Cymru fyd. Felly mae fe'n neis i weld siwpr o bobl newydd mae heno am ein ail-yswydd ni fel clwb yn dechrau'r blwyddyn. Ond dim ond yn Eisteddfodau ni'n neud yn Gymraeg, ni'n neud siarad cyhoeddus, pantomimes yn dramaidd, a mae tipyn beth ni'n neud yn Gymraeg yn diwrnod rali neu yn y field day hefyd. Mae pethau trwy'r blwyddyn gyda'r cael y WFC yn ddwy iaith, ond ni'n tiro ni yn Gymraeg sy'n bwysig iawn i fel clwbs, er y blaen y flwyddyn gyfrannu. Ni'n lwcus fel clwb hefyd cael siwpr o arweinwyr i helpu ni gyda cynnal o sweithi Ffermwyr Ifanc a helpu gyda fel oes i gyda'r cystadlaethau gyd fel pantomimes a siarad cyhoeddus. Maen nhw gyd yn siarad Gymraeg yn rhugl, maen nhw wedi bod ar Ffermwyr Ifanc ers blynydde, a maen nhw wedi denu pobl newydd a teulu hunain fel aelod o'r Ffermwyr Ifanc. Fi yw'n un angus i denu gyda anti fi, Ellis Davies. Fi oedd wedi bod yn aelod a is-cadeirydd dros ei amserau o amser bod hi'n aelod i hunain, a wedyn wnaeth hi bod yn arweinwyr wedi yn amhaid bod yn arweinwyr yn fel sawl blwyddyn nawr dros 10 mlynedd. So na'r reswm nes i mewn fel y clwb Ffermwyr Ifanc, a dim dwi'n ni fel ei newid ni hefyd, pobl sy'n mynd fi hen i cystadlu nawr, mae pobl ni eisiau aros fel arweinwyr sy'n helpu mas mwy, a maen nhw dal yn siarad Cymraeg a eisiau pobl ifanc fel pobl ifanc sy'n ymuno â ni fel heno i siarad Cymraeg a just joio a siarad Cymraeg. Yn ffodus iawn, fi wedi cael ieithol fel is-cadeirydd Fforwm Ieuenctid Cymru, ac mae'r clwb wedi helpu fi magu hyder trwy cael y swydd na, a rwy'n disgwyl mlaen am y flwyddyn sydd i ddod. Ni'n glwb sy'n joio sport, a ni'n cynnig digon o gyfleoedd i bobl o bob oes rhan. Yn Gymraeg!